Kinisou ren ami suki noumi kana radio ngeni ach ei radio station. Ouse mochen oupwe kori fengeni chon ami famini, suki noumi kewe Paipen, o fitikich iei ne ausening ei afanafan seni Dr. W. A. Criswell. An ei afanafan epwe afou non kapasen Chuuk pwe meinisin kich sipwe tongeni weweiti. Dr. Criswell i ewe pastor lon ewe First Baptist Church, Dallas, Texas, non ukukun nap seni 50 ier. O iei sipwe rongorong an ei afanafan seni an Kot kapas. Iei Dr. Criswell. This is the pastor bringing the message entitled, I Have Trouble with My Children, What Shall I Do? Ngang ewe pastor ua wisen uwau ewe afanafan nepwinei itenapan, Ngang ua osukosuk ren nei kei, met upwe fori? Turn with me to Genesis chapter 4, and we're going to read out loud and together the first 12 verses. Genesis 4:1 through 12. Genesis 4:1 through 12. Ouse mochen oupwe fitiei ne suki noumi kewe Paipen ngeni puken Genesis, sopun 4, wokisin 1 tori 12. O sipwe chufengen le anneani ekkei wokisin fan osomong. Genesis sopun 4, wokisin 1 tori 12. And we're going to read it together out loud. Genesis 4:1 through 12. And share your Bible with your neighbor if he doesn't have one. And on radio at home, you turn to the first book in the Bible. And we read the first 12 verses of the 4th chapter of Genesis. Genesis sopun 4, wokisin 12. Ika pwe chiechiom na unukum ese wor noun Paipen, iwe kopwe kawoch noum we pwe ami me ruemon oupwe tongeni anneani fengen. Pwan ngenikemi oua nonnom neim o rongorong ei afanafan a tik won radio, ouse mochen oupwe pwan wau noumi Paipen o fitikich ne anneani ekkei wokisin. Genesis, ewe akkomwan puk lon Paipen, sopun 4, wokisin 1 tori 12. Now let's start. And Adam knew Eve his wife, and she conceived and bare Cain, and said, I have gotten a man from the Lord. And she again bare his brother Abel. And Abel was a keeper of sheep, but Cain was a tiller of the ground. And in process of time it came to pass that Cain brought of the fruit of the ground an offering unto the Lord. And Abel, he also brought of the firstlings of his flock and of the fat thereof. And the Lord had respect unto Abel and to his offering, but unto Cain and to his offering he had not respect. And Cain was very wroth, and his countenance fell. And the Lord said unto Cain, Why art thou wroth, and why is thy countenance fallen? If thou doest well, shalt thou not be accepted? And if thou doest not well, sin lieth at the door. And unto thee shall be his desire, and thou shalt rule over him. And Cain talked with Abel his brother. And it came to pass, when they were in the field, that Cain rose up against Abel his brother, and slew him. And the Lord said unto Cain, Where is Abel thy brother? And he said, I know not. Am I my brother's keeper? And he said, What hast thou done? The voice of thy brother's blood crieth unto me from the ground. And thou art thou cursed from the earth, which hath opened her mouth to receive thy brother's blood from thy hand. When thou tillest the ground, it shall not henceforth yield unto thee her strength. A fugitive and a vagabond shalt thou be in the earth. Iwe sipwe anneani ekkei wokisin. A apasa, Iwe Atam a kon ren Efa punuan ewe, nge neminewe a pwopo. Iwe lupwen a nouni Kein, Efa a apasa, Ua nouni emon at ren an ewe Samon mi Napanap aninis. Mwirin a pwan nouni Epen pwin Kein. Iwe Epen emon chon fofon sip, nge Kein emon chon tanipi. Iwe ekkoch fansoun mwirin a fis pwe Kein a eani asor uwan ira seni lon tanipin ngeni ewe Samol mi Lapalap. Nge Epel a eani asor mwanichien fonenian sip pwan seni kirisir. Iwe ewe Samol mi Lapalap a efich Epel me an asor, nge Kein me an asor esap efich. Iei minne Kein a fokkun chou, nge won mesan a woungau. Mwirin ewe Samol mi Lapalap a eisini Kein, pwata ka chou, nge met ka woungau ren? Ifa usun, are ka fori minne a pung, usap etiwa om asor? Nge pokiten ka fori minne a ngau, tipis a oporuk lukun asamom. Iwe a mochen nemenuk, nge en kopwe okufu. Iwe Kein a kapas ngeni Epel pwin we, sipwe feino neman. Nge lupwen ar nonnom fengen ikenan, Kein a u ngeni pwin, a turufi o nieno. Mwirin ewe Samol mi Lapalap a eisini Kein, ifa i pwim we Epel? Nge Kein a ponueni, usap sinei. Ifa usun, ngang chon tumunun pwi? Nge ewe Samol mi Lapalap a ureni, met ka fori? Chan pwim we a koriei seni won pwun. Iwe kopwe nom fan anumamau, o kasueno seni ei fonu mi amasouano awan pwe epwe unumi chan pwim we ka nieno. Lupwen om kopwe tanipini ewe fonu, esap chuen ngonuk uwan fotom. Kopwe nomofetan o susu fein won fonufan. I have trouble with my children. What shall I do? Ngang mi wor ai osukosuk ren nei kei, met upwe fori? That problem is as old as humanity itself. These are the first two children born into the earth, the eldest named Cain, and the younger named Abel. And Cain slew his brother Abel and poured out his blood upon the ground. Fokkun ina na osukosuk a akkom tori aramas fokkun me lepoputan chok. Iei ewe osukosuk a tori ekkewe akkom aramas. Ikkei ir ekkewe ruemon ra akkom upulong won ei fonufan. Ekkewe akkom semirit ra uputiw. Ewe mwanichi itan Kein, nge ewe kukkun itan Epel. O Kein a nieno pwin we Epel, nge a ninau chan won ewe pwun. We have a like story, and I haven't time to enter into it, with Noah and Canaan, a homosexual transgression. Mi pwan wor och poraus a wewe ngeni ei eu poraus nge ese naf ach fansoun ai upwe aporausa kemi. Porausen Noa me noun noun we Kenan, me ewe fofforun tipisin mocheisou a fis nefinen mwan me mwan. We have trouble in reading the story between the twins, Esau and Jacob. A wor osukosuk sia anneani usun a fis nefinan ekkewe ruemon pwipwi ir nipwei, Esau me Jacob. We have a story, a tragic one, in Hophni and Phinehas, the two sons of Eli, the high priest. And because of their transgression, the whole nation was sold into the bondage of the Philistines. Mi wor poraus a fokkun weires, mi anetipechou, sia anneani lon porausan ekkewe ruemon Hophni me Phinehas, ir noun ewe souasor mi lap Eli. O pokiten an ekkewe ruemon anuon foffor tipis, nge meinisin masouen non ewe muun Israel ra tolong fan neminien nour kewe chon oput, ekkewe chon Filistia. There is not a more tragic story to be read in literature than that of Absalom, who wooed away the hearts of Israel against his father David and precipitated a violent and terrible civil war. Ese wor pwan eu poraus epwe aweires pwan atong seni ewe porausen Absalom, mi mak porausen non ewe Testamentin Lom. Atewe a emichimichi netipan ekkewe chon Israel pwe resap chuen efich seman Tafit nge ra fen efich i. O ina met a poputani ewe maun nefinan pwipwi a fis non Israel. Old as humanity, and with us today, no less, is the problem of children. Iei ei osukosuk mi nonnom seni chok nom nom, seni chok nepoputan fonufan. Mi pwan chiwen nonnom rech tori ikenai. Ei osukosuk ren semirit, ren nouch kewe. This is intensified by the example of the parents. Many of the things that they do, they reap in the lives of their children. Ei osukosuk a napeno ren ewe lenien appiru inenap me semenap ra foratiw fan iten nour kewe. Chommong ekkewe foffor minne inenap me semenap ra fotukatiw ika fori lon manauer, ra kini uwan lon manauen nour kewe. A man had a little boy. He got on the streetcar. And when he got on the streetcar, he tucked the little fella at his back and paid one fare, dropped one fare in that little glass cage by the driver's seat. Emon mwan mi wor emon noun kukkun at. A uwei ren noun we kukkun at repwe fiti bus, repwe taxi war. O lupwen ra tota won ewe bus, ewe mwan a eki ewe at won sokurun pwe ese pwa ngeni ewe driver. I a opano ewe at nuku sokurun, a tota won ewe bus, nge a watiw niwinin emon ren ewe driver. Ese monatiw niwinin ruemon pwe niwinin emon chok. And then he took the little boy and walked down the aisle of the streetcar with him. And when he did so, having succeeded in paying one fare, having done so and succeeding, he winked at his little boy. Years later, when the lad is sent to prison for embezzlement, guess where he learned to steal and to cheat? Iwe a angei noun we at, nge a uwei i ra feino mommot mwirin won ewe bus. Ir me ruemon ra fiti ewe bus nge ewe semelap a monatiw niwinin emon chok. Iwe pokiten ewe semelap a tongeni fori ina usun, nge ese wor emon e kuna, i a pwapwa, nge a nengeni noun we, o a echiki mesan. A mesepwapwa ren an a tongeni monatiw niwinin emon chok, nge a fen uwou noun we ren repwe fiti ena bus. Chommong ier mwirin, ena kukkun at a fen watteta, nge a angei an kapung epwe nonnom non lakap, pokiten i a tipisin sonani watten moni seni ewe business i a angang fan itan. Nge ai kapas eis ngenikemi, ia we ena at a kaeo me ia an epwe sola pwan churi, pwan fori met mi rikirik? A kaeo seni semelapan. I was at a cowboy game. I go once a year on Thanksgiving. I was in a box up there, seated by a man who had his little boys with him in the box. Ngang ua feino fiti ewe football game upwe katon ekkewe chon cowboy ra urumot. Ua kan feino katon ar urumot fan eu iteitan ier, otun Thanksgiving. Ngang ua tota upwe mommot non ewe neni mi ekis kukkuta upwe tongeni nennetiw le katon ewe game a fis. Mi wor emon mwan a pwan mommot ikenan rei. Ena mwan a uwei ren noun kewe ruemon at ra pwan fiti i. And as he sat there and drank and drank and drank, which is what they do at these games so largely, as he sat there and drank, he discoursed to me about how terrible it was, the drug addiction among our young people. And yet, he's dousing down liquid pot, and the little boys, his own, watch him. Iwe lupwen ena semenap a mommot ikenan, a chok fokkun unumi sakau, pwan unumi sakau, pwan unumi sakau. Fen fokkun ina met chommong tepetepen aramas ra fori non ekkana sokkun game ika urumot a fis. Lupwen ena mwan a mommot ikenan o ukkun chok sakau, i a kakkapas ngeniei usun ifa me ingawen porausen won fonufan ikenai ren ekkei serafo, ir mei chok akkangei safei mi ngau pwan maruo. Nge ese ina, ena semenap pwisin a fen mommot ne ukkun minne mi ngau, usun a mommot ne ukkun maruo, a unumi sakau. Fokkun ikenan, mwen mesan pwisin noun kewe ruemon at, ir ra nennengeni semer a unumi sakau. There are two things that older people almost universally do, and they have a tragic repercussion in the lives of our children. Mi wor ru mettoch minne aramas mi muk, mwan me fefin, ra fori ekis meinisin won fonufan. Sipwe fen tongeni apasa pwe arapakan meinisin aramas mi muk ra fori ekkei ru mettoch, nge ar fori ekkei ru mettoch a atoto won nouch kewe watten watten osukosuk, o emweni ngeniir watten riaffou lon pwisin manauer. One is the use of alcohol. It is universally seen on television and in the movies. Aewin, ekkewe aramas mi watte mi muk ra angei sakau. Ei sokkun napanap a pwa ekis meinisin won fonufan, non TV, non DVD, minne aramas ra katon. Our adults consume one half billion amphetamine tablets, pills, every year. Iteiten ier aramas mi watte mi muk, mwan me fefin, ra unumi safei pwe repwe kinamwe ren. Ra unumi 7 pinion ekkei sokkun safei iteiten ier. It would be a strange thing if our children, seeing the adults incessantly drink and seeing their parents unendingly taking drugs, if they themselves did not follow suit. Epwe fen och minen amairu, och mettoch mi fokkun amairu o amwarar, are pwe epwe fis pwe nouch kewe ra katon an iner me semer ra unumi sakau, ra katon an iner me semer ra unumi ekkei sokkun safei iteitan, nge nouch kewe resap pwan apuruir non ar foffor mi ngau. Another thing that contributes to the delinquency of our children are the worldly and godless homes in which they live. Pwan och mettoch a emweni ngeni nouch kewe ar repwe nonnom lon tipis me fofforungau, a fis pwe porausen non manauen pwisin ar kewe famini. Ra nonnom non famini mi uren kokkotungau me cheipwapwan fonufan, touau seni Kot. Once in a while, maybe twice in my lifetime, have I seen an altar in a home. But I have seen bars built in our homes, world without end. Fan eu ika neman fan ru lon unusen manauei, ngang ua fen kuna eoch rongen asor, eoch nenien fen ngeni Kot aramas ra fori lon imwer. Nge a fen fokkun fan tepetep ai kuna aramas ra fori ar nenien unumi sakau lon imwer. But not only the example of the parents lead to the delinquency of the child, but they are intensified, the problems they face, by the pressure of their peers, the young people that are around them. Nge esap chok ewe lenien appiru in me sam ra foratiw fan iten nour kewe a emweni ekkewe semirit ngeni ar repwe manaueni manauen nukumach touau seni Kot. Nge pwan och pwe a chok fokkun kanapano ewe sossot a tori nouch kewe seni pwisin chiechier kewe, chiechier kewe semirit pwan chiechier kewe serafo. That's why I seek to create a Christian community in our community, so that there might be a place that they might go to school, go to worship on Sunday, find retreats and social activities and recreation and a thousand other things with Christian young people like themselves to pull them out of the world. Ina pwata ua fokkun mochen pwe epwe tongeni wor mwichen chon luku Kraist repwe chufengen le chiechi fengen nefiner lon sop pwan won fonu, pwe mi fokkun och an chon nuku repwe chiechi fengen me kukkuno fengen ren chon nuku. Mi fokkun och ngeni nouch kewe at me nengin serafo pwe epwe wor chiechier kewe chon luku Kraist non sukun, lon fen, non sop, won fonu, pwe repwe tongeni fiti chiechier kewe chon luku Kraist iteiten fansoun meinisin, repwe aninnis fengen ne touau seni fonufan o chiechi fengen lefiner. There are two terrifying discoveries in teenage life, two of them. One, to discover that the youngster is using drugs. And second, to discover that the youngster is engaging in premarital sex and falls into pregnancy in the case of a girl. Mi wor ru mettoch a men fokkun eniwokus ach sipwe kaeo pwe a fis non manauen nouch kewe. Akkomwan a men fokkun eniwokus ach sipwe kaeo usun nouch kewe pwe i a unumi safei mi ngau, i a angei met mi ngau fan itan inisin. Pwan aruan a men fokkun eniwokus me aweires, nupwen a pwa pwe emon nouch kewe a fori fofforun nisou nge a pwopo ren ekkewe nengin me fopun. The desire to be in, the desire to be popular, the desire to be accepted leads to that peer pressure that makes a girl succumb when ordinarily she wouldn't, and a boy share in a tragic triangle or duet that ruins his life, scars his life forever. At me nengin serafo ra mochen pwe repwe ketiwoch ren chiechier, ra mochen pwe epwe wor chiechier, ra mochen pwe chiechier repwe sanir. Ina pwata a fokkun mecheres ngeni at me nengin serafo ar repwe tupulo o turunong lon tipis. Nengin repwe fen fori met mi ngau ita ururun resap fen ekiekin fori, pwan at repwe pwan fori met mi ngau ne chiechi ngeni emon ika ruemon, fori sokkun fofforun nisou mi unusen ngau epwe fen arosolo manauan. Esap chiwen tongeni an epwe nimoch sefan. There's another thing that leads to that and encourages that, and that is the modern theological teaching of situation ethics. God's law and God's word is not a final court. You are. And whatever comes naturally, and whatever you feel like doing, do it. Ikenai a fokkun chocholo le meres fein ei sokkun kait, pwe minne a pwisin pung me rem, ina met mi pung ngonuk om kopwe fori. Aramas ra apasa o luku pwe an Kot kapas, an Kot annuk, esap fokkun chiwen fich ngeni manauach ikenai. Esap ina ewe ukuk sipwe kuna kapung won. Pwe minne a pwisin pung me rem, ina met mi pung ngonuk om kopwe fori. Ika ka mochen fori ina usun, iwe kole chok fori, mi wor om pung. They read God out of life, and the commandments of the Lord are no more than theological propositions to be discussed. Aramasen ikenai ra nikitano Kot seni manauer. Rese pwan fokkun aucheani an Kot kewe annuk. Pwe me ren aramasen ikenai an Kot kewe annuk ra fis pwe ekkoch chok kaitin namanam, minne aramas ra tongeni poros fengen ne pungupung fengen nefiner usur, nge rese fis pwe annuk sipwe anneasochisi lon manauach. Consequently, the destruction of age-old principles by which the generations in the years past have lived are today crumbling before our very eyes. And you see it in the children of our generation. They are drug addicts, they are alcoholics, and they have a barnyard approach to sex. Ina pwata ikenai, ekkewe pungun manau, ekkewe annukun manau, minne aramas ra fen chok eani o apwonueta lon manauer seni chok nom nom, nge ikenai aramas rese chuen fori, rese chuen apwonueta. Ekkana alluk me pung ra fen talo. Ese chuen wor auchear non manauen aramas ikenai. Sia kuna an a iei usun pun a pwa lon manauen nouch kewe ikenai. Ir ra akkangei safei mi ngau me mettoch mi ngau ngeni inisir. Ra unumi sakau. Ra pwan eani ekiekin me fofforun me arunien ekkan man won pekin nisou fengen nefiner. I want to take the time to speak of the solution, not the problem. We all sense it and know it. And what I've just said is a summarization of things that you read and experience and know as well as I. What is the solution? Iwe iei ua mochen upwe kapas usun ponuan ei osukosuk. Met sipwe fori ne apungu sefani ei osukosuk? Usap pwan chuen kapas chommong usun ewe osukosuk, pun ina ami oua pwisin mefi ena osukosuk, oua pwisin sinei, pun a pwisin nonnom remi lon manauemi, non ami famini. Oua pwisin sinei. Iei upwe kapas ngenikich usun met sipwe fori ne apungu sefani. Ifa ponuan ei osukosuk? That's why your preacher is standing here tonight, presenting a word from heaven. Fen ina pwata noumi ei chon afanafan a uta ikei mwemi nepwinei, pwe epwe ngenikemi ei poraus seni lang. Number one, take time to listen and to answer your child. I don't care what he says or what it's about. If he says it, if he asks it, you take time to listen and to talk to him and to answer. Akkomwan, kopwe kouno o ponueni noum na semirit lupwen i a kapas eis ngonuk. Ese pwan nifinifin ika met na i a apasa, ika i a eisinuk och, kopwe kouno o ausening o ponueni. Ika pwe atena a kapas, ika kapas eis, iwe en kopwe kouno o ausening o ponueni. There was a little 5-year-old Baptist girl. Her family was Baptist, that lived next door to a 5-year-old Catholic family. Had a little boy, 5 years of age. Iei ei poraus mi pwan ata kirikir. Doctor Criswell a kan aporausa. Mei wor ru family, iwe ra chok karap fengen. Eu family ir Baptist, mi wor emon nour kukkun nengin a ier 5. Iwe chon arur kewe ir chon Catholic, mei wor emon nour kukkun at, a pwan ier 5. And back in the yard of the Catholic family was a little plastic pool filled with water for the little 5-year-olds to wade in. So the little Baptist girl was over there in the backyard of the little 5-year-old Catholic boy, and they were wading on a summer day out there in the pool. Iwe ren imwen ekkewe Catholic, mei wor eu kukkun swimming pool ika lenien konik nukun imwer ewe, pwe ekkewe semirit repwe tongeni tukken. Iwe non eu ran mi pwichikar otun summer, ewe kukkun nengin i Baptist, a feino ren imwen chienan ewe, ewe kukkun at i Catholic, o ekkewe ruemon kukkun semirit, ra en me ier 5, ra tukken non ewe konik. Well, being innocent children, they decided to take off their swimming trunks. So the two little kids wading back there took off their swimming trunks. And when they did, the little Baptist girl looked at herself and looked at that boy and exclaimed, "I didn't know there was that much difference between a Baptist and a Catholic." Iwe pokiten ir me ruemon ra chok irekukkun o rese wewe, nge ra finata pwe repwe pwiniti senir ufer kewe nupwen fansoun ra tukken. Iwe lupwen fansoun ra pwiniti ufer kewe, nge ewe kukkun nengin a pwisin nengeni i, mwirin a pwan nengeni ena at, nge a kapas fiti watten an mairu. Iwe ennet use sinei nge a ina usun me sokkofesenin Baptist me Catholic. A meni atakirikir ika met. Anon ewe semirit ese wewe. Take time to listen and to answer your child. Kopwe kouno o ponueni noum na semirit lupwen i a kapas eis ngonuk. A little boy came to his father, who was buried his nose in the newspaper. And the little boy said to his father, he said, "Daddy, do you love God?" Looking at his newspaper, the father said, "Why, certainly, son. Of course I do." Mi wor emon kukkun at a feito ren semenapan, ena mwan a mommot ne anneani porausen fonufan. Ewe kukkun at a eisini seman, "Papa, en ka tongei Kot?" O ewe semenap esap fokkun nenneta seni ena newspaper, a chok sopweno le anneani porausen fonufan nge a apasa, "Ewer, ewer, ua tongei Kot, nei." Then the little boy said, "Daddy, have you ever seen God?" "No, son, I never have seen God." And he keeps his nose in the paper. Iwe ewe at a kapas eis, "Papa, en ka fen kuna Kot?" "Apwap nei, use mo kuna Kot," ewe semenap a ponueni. Nge ese fokkun nenneta seni ewe porausen fonufan, a chuen chok mommot ne nennengeni chok, annea chok. And the little boy says, "Well, Daddy, how can you love somebody you've never seen?" And the dad, with his nose in the newspaper, said, "Shut up, son." Iwe ewe at a kapas eis, "Nge papa, a ifa usun om ka tongeni tongei emon nge kese mo kuna i?" Iwe ewe semenap a fen chipwang, ese nenneta seni an anneani porausen fonufan, nge a osomong ne wouwou ngeni ewe at o ureni, "Fanafanano, at." And in a little while, the little fella tugged at the knee of his father and said, "Daddy, is that the way to talk to a little boy that wants to know about God?" Iwe ekis eno chok ewe at a pwan feito o pisipisiri pwasukun seman nge a kapas eis ngeni, "Papa, pwata a ina usun om kapas ngeni emon kukkun at a chok mochen sinei usun Kot?" Whatever that question is, most of which we can't answer. I can't myself. Every once in a while, a little old child, I mean a little bitty one, will come up to me after church and ask me a question I have no idea how to answer. Ese pwan nifinifin ika met ena noum na a eani kapas eis ngonuk. Chommong ar kapas eis sise sinei ponuan. Chommong ar kapas eis ngang pwisin use pwan sinei ponuan. Fan ekkoch, a kan fis pwe kukkun semirit, enlet fokkun kukkun semirit chok, ra feito churiei mwirin fan, o ra ngeniei och kapas eis nge enlet, ngang usap fokkun tongeni sinei ai upwe ifa usun ne ponueni ena kapas eis. But listen, take time. Let them talk to you and you talk to them. Nge kepwe kouno, kepwe ausening o rongorong, mut ngenir repwe kapas ngonuk, en kepwe pwan kapas ngenir. And when you talk, always speak in the context of love and affection and acceptance. There's no exception to that ever. O lupwen ka kapas ngenir, fansoun meinisin kepwe kapas ngenir ren nenuken tong, kapas kirikiroch, pwan ketiwoch. Epwe chok fokkun ina usun napanapom ne kapas ngenir fansoun meinisin. Esap fokkun wor eu fansoun nupwen mi fich ngonuk om kopwe kapas ngenir nge kesap eani tong, kesap eani kirikiroch, kesap eani netipwetete, kesap eani ketiwoch. Always talking anything in the context of deepest love and appreciation. Fansoun meinisin, ina mo met oua kapas usun, kopwe kapas fiti tong mi anonnon pwan kinisou. I want to illustrate that. A mother in exasperation said to her daughter, "I do not know what I'm going to do with you." Mi wor ei porausen awewe upwe aporausa ngenikemi. Fan eu, non an chipwang ren noun ewe nengin, emon inenap a ureni ewe nengin, "Enlet use fen sinei met upwele for ngonuk." And the girl replied, "You brought it on yourself. I didn't ask to be born into this world. It is something you did, and that's why I'm here." And the mother made a perfect reply. Ewe nengin a ureni inan, "Ka pwisin atoto wom. Ngang ua nonnom ikei won fonufan pokiten och mettoch minne en ka pwisin fori. Esap ngang ewe ua tungor pwe upwe uputiw. Fen popun met en ka fori, ina pwata ngang ua fis o nonnom ikei." Iwe a fokkun unusoch o murinno met ewe inenap a eani ponuan ngeni ewe nengin. She said, "Dear, I know. I asked for you, and I am so glad I have you. And since I asked for you, I want you to have a beautiful and a happy life." Ewe inenap a apasa, "Achengicheng, ewer mi pung. Ua tingorei Kot fan itom, o ua men fokkun pwapwa pwe ua tongeni nounuk. O pokiten ngang ua tingorei Kot fan itom, fen ina pwata ua mochen pwe manauom epwe echipwer o ur ren pwapwa." And that little girl confided to a friend, a little girlfriend later, about what had happened, and she said, "When mother thus replied to me, say, was I ever ashamed of myself?" Iwe mwirin ena nengin a ureni emon chiechian kewe nengin nefiner chok. A ureni chienan usun met a fis nge a kapas, "Lupwen mama a ponueniei ina usun, ennet ua pwisin sau esiniei, pun a atapa non netipei." For what the mother had done was, instead of laying it out to that girl, how much the girl owed to her, the mother, in love and affection, described how much she owed the daughter. And it moved the girl beyond compare. Pun ewe inenap ese kapas wenechar ne apungu noun ewe, o ureni pwe ita fen pungun, nge neminna epwe mefi an niwinimang ngeni inan. Nge ewe inenap a fen ureni ewe nengin ren tong me kirikiroch, usun an a pwisin mefi an niwinimang ngeni noun nan, pwe Kot ewe a fang ngeni i noun nan. O an kapas a fokkun amokutukutu netipan ewe nengin. Now may I speak in the home and in rearing our children of the necessity for discipline. Iwe iei upwe pwan kapas usun non ach famini, non imwach, non ach folenata nouch kewe, pwe a men fokkun auchea an epwe wor angangen apungu nouch kewe me efesira nouch kewe. The Latin word discipulus means the teaching and the training of a child by a teacher. And there is no possibility of rearing a child without rigorous and faithful discipline. The child has to be taught. It has to be trained. Mi wor ewe fosun Latin, wewen ei kapas, esikuna emon semirit, usun emon sense a esikuna ewe semirit. O esap fokkun tongeni tufich pwe emon epwe angoch ne folenata noun kewe, are pwe ese apungu me efesira me aiti noun kewe. Repwe chok fokkun aiti o apungu o efesira ewe semirit. It is easier to form a character than it is to reform the character. Mi fen mecheres ach sipwe apungu emon o aiti nupwen an kukkun, nap seni ach sipwe apungu sefani o awena sefani manauan nupwen a fen watte. The child is born without education. The child can be taught one language just as much as another. And the child can be trained to be a communist or a goose-stepping Nazi or a Catholic or a Baptist or a Buddhist or a Muslim. The child is there before you to be molded in whatever pattern you decide to impress upon that malleable life. Ewe semirit a uputiw, o esap mo sinei och mettoch. Ese wor an education, ese wor an kaeo och non sukun. Ewe semirit a uputiw epwe tongeni mamarita non an kaeo o sinei kapasen och fonu, are an kaeo o sinei kapasen pwan och fonu ese nifinifin. Minne chok a kaeo ina ewe epwe sinei. Emon semirit epwe tongeni mamarita o kaeo an epwe anukunuk won muu o apasa pwe ese wor Kot. Epwe tongeni mamarita o kaeo an epwe emon Katolik, ika emon Baptist, ika emon chon nuku namanamen Buddha, ika emon Muslim, emon chon namanamen Islam. Minne chok a kaeo ina ewe epwe sinei. Ena semirit ina i a nom mwom mwirin an uputiw. En kopwe tongeni aununu o anapanapa non menni chok sokkun napanap ka mochen. And children without discipline are unable to cope in the world. O semirit ra mamarita nge ese wor emon a apungu ir, ese wor emon a wichi ir ne foneni ir, resap fokkun tongeni nonnomoch won ei fonufan. Ephesians 6:1 says, "Children, obey your parents in the Lord, and fathers, don't provoke them to wrath." Efisos sopun 6 wokisin 1 a apasa, Ami semirit kana, oupwe anneasochisi sememi kewe me inemi non ewe Samon, pun ei sokkun foffor mi chok pung. Pwan wokisin 4 a apasa, Pwan ami sam kana, ousap asonga noumi, pwe oupwe foneniochu ir ren sokkun emirit me fonou me ren ewe Samon. Proverbs 13:24 says, "He that spareth his rod hateth his son, but he that loveth him chasteneth him betimes." An Solomon Fos sopun 13 wokisin 24 a apasa, Emon esap apungu noun, nge a fen amwochu seni ewe wok, o esap wichi, a oput noun. Nge emon mi tongei noun, a achocho le emiriti. Revelation 3:19 says, "As many as I love, I rebuke and chasten." Pwarata sopun 3 wokisin 19 a apasa, Ua fonou o emiriti ir ekkewe ua tongei. Hebrews 12:6 and 7 says, "For whom the Lord loveth, he chasteneth, and scourgeth every son whom he receiveth. If you endure chastening, God dealeth with you as with sons." Ipru sopun 12 wokisin 5 tori 6 a apasa, Nge oua fen monukono ekkewe kapasen aurour Kot a apasa ngenikemi pokiten ami noun. Nei, kosap aucheangawei an ewe Samol angangen fonnen emirit ngonuk. Kosap pwan ekiekin achanu nupwen i a apunguk. Pun ion ewe Samol a echeni, iwe a emiriti ne fonou. A pwan wichi iteiten emon me emon i a etiwa pwe noun. We can take a tip from the animals. There are no juvenile delinquents in the animal world. Animal parents do not permit it. O kich sipwe tongeni kaeo seni ekkewe man. Ese wor kukkun me nukumach nein ekkewe man. Ekkewe man resap mut ngeni nour kewe appan ar repwe nukumach ngeniir. Nowhere in the animal world is the offspring allowed to do as it pleases. It is only humanity that ever rears its young without discipline. Esap fokkun wor mo och sokkun man epwe mut ngeni noun kewe appan ar repwe fori minne chok ra mochen. Fokkun chok okich aramas. Aramas chok ir kewe ra folenata nour kewe, nge resap apungu me emiriti ir. Explain to the child what is allowed and what is not allowed. Explain to the child the limits and the off limits and the boundaries, and keep those limits and those boundaries. Awewei, afatafatochu ngeni noum kewe met mi mumuta ngenir ar repwe fori, pwan met ese mumuta ngenir ar repwe fori. Afatafatochu le urenir met mi mumuta me met ese mumuta, me met mi aut ngenir. Pwan met epwe fis ngenir ika ra tou seni ewe ukuk ka fen foratiw. Nge kopwe tumunu ne apwonueta alom ngenir, kopwe tumunu ne apunguir lupwen ra fori met ka fen urenir nge mei outside, ese mumuta. The child is no happier if the child lives in a permissive world, a permissive life. The child is strengthened and helped if there is boundaries and limits and discipline. Emon semirit mi manau o nonnom nge ese wor kikien non manauan. Emon semirit mi tongeni fori met chok a mochen, meinisin mi mumuta ngeni nge ese wor eoch angangen emirit ika eoch kapung a tori i. Ese fokkun wor an pwapwa are an kinamwe lon manauan. Mi fen ochu ngeni emon semirit are pwe mei wor ekkewe kouk lon manauan, met mi mumuta ngeni me met ese mumuta ngeni, me ekkewe alluk i epwe fokkun fori o apwonueta lon manauan. An epwe iei usun, epwe fis pwe an apochokun pwan an nenien aninis non manauan. And as you know, I read Ann Landers. So here we go with one in recent days. You read it too because it just printed a few days ago. Mi wor ewe fefin mi tipachem, aramas ra kan makkei ngeni taropwe, ar repwe tingor an kapasen fon me an aurour ngenir non manauer. Ua kan sani le anneani ekkena taropwe. O mi wor echo, a keran chok tou lon porausen fonufan ekkoch chok ran ra lo, iei upwe anneani ngenikemi. Dear Ann Landers, this letter is for every teenager out there who is boiling over with rage because he or she thinks his parents are too strict. All through high school, I was very resentful because Mom and Dad insisted on knowing where I was going whenever I left the house. They also had to know which friends I would be with and when I would be home. Ei taropwe emon serafo a makkei ngeni ena fefin a apasa, ai kapong ngonuk, popun ai makkei ei taropwe, ua makkei fan asengesin iteiten emon me emon kewe serafo, anuon me fopun, a pwichikareta an song, pokiten a mefi nge inan me seman ra konien pochokun ngeni ne apungu i, o ureni met epwe tongeni fori me met esap tongeni fori. Fansoun meinisin nupwen ai mamarita o fiti high school, ua fokkun chou non netipei ngeni inei me semei. Pun iteiten fansoun meinisin, ir mei chok kapas eis ngeniei o mochen sinei ian chok upwe feino ia, iteiten fansoun meinisin ai tou seni imwei. Ra pwan mochen sinei io kana upwe feino kukkunou rer, o inet upwene niwin sefan. Every Sunday, my brothers and I went to church whether we wanted to or not. If we borrowed money, we were expected to return it, even if it was a nickel. I thought this was ridiculous, not to mention stingy. We were not rich, but we weren't poor. Iteiten ranin fin, inei me semei ra nukieino fan, ngang pwan pwi kewe. Inamo aua mochen fiti fan are ika ise mochen, ra chok ereanikem aipwe fitiir ne feino fan. Ika pwe aua paro seni emon eoch moni, inamo mi chok kisikis senis 5 chok, nge ra ereanikem aipwe pwan eniwini. Me rei pwe men umwes ar ra fori ina usun, mei kichingau. Ennet, aise i wou, nge aise pwan ennetin i woungau. We all knew better than to touch cigarettes or alcohol. Our father scared the daylights out of us with his "So help me if I ever catch you" speeches. None of us would have dared go near booze or cigarettes. We all missed the drug scene, even though most of our friends drank liquor and smoked pot and many tried LSD and pills. Ngang me pwi kewe aise fokkun mo nge atapa, supwa ika sakau. Pun aua fen fokkun uweiti papa. I a fen pochokun ne kapas wenechar ngenikem fan tepetep usun ekkewe mettoch mi ennetin ingau o emetek o eriaffou epwe fori ngenikem. Are pwe a mo nge serenikem otun am sotuni le angei och supwa ika sakau. Ennet ngang me pwi kewe aise fokkun pworacho aipwe tipeni ne arap ngeni sakau ika supwa. Am meinisin aua chok nimenimoch seni sokkun safei mi ngau meinisin. Ina mo nge chienem kewe ra akkangei safei mi ngau, pwan maruo, pwan unumong sakau. Some psychologists might say scare tactics are not the right way to bring up kids, but they work for us, and I plan to bring up my children the same way. They can hate me if they want to all through the teen years, but they will be grateful later as I am now since I'm 20. Eni ekkoch aramas mi tipachem o kaeo repwe apasa pwe ese och ach sipwe fonenata nouch kewe lon niwokus. Ar repwe fen niweiti ewe inenap me ewe semenap me met ena in me sam repwe fori ngeniir, ika pwe ra fori met ese mumuta. Nge fen ina met inei me semei ra fori ngeniei, o mi chok fokkun och ngeni manauei, o ngang upwe pwan fonenata nei kewe non ewe chok sokkun napanap. Ina chok are ir ra oput ngang fansoun ar ieren teenage me serafo. Nupwen ra ekis watteta, repwe uren kinisou. Usun chok ngang iei ua pwan uren kinisou ngeni inei me semei, iei ua ieren 20. And she writes to this Florida teenager, what a gracious tribute. I know your parents feel awfully good when they see it. I agree that fear can be a healthy thing. The trouble with too many young people today is they aren't afraid of anybody or anything. Kids who grow up knowing their parents are in charge are much happier. Iwe, ena fefin mi tipachem a makkei ngeni ena serafo o a apasa, a men fokkun amwarar me uren chen ekkana kapas ka tongeni pwarata fan asengesin inom me semom. Ua sinei pwe semom me inom repwe fokkun pwapwa lupwen ra anneani met na ka makketiw. Ua tipeeu rem pwe niwokus a tongeni aninnisoch ne aitikich non manauach. Fen ina osukosukan chommong semirit me serafo ikenai, pwe rese niweiti mo och mettoch, rese niweiti mo emon. Ekkana semirit me serafo ra mamarita non ar ra sinei pwe iner me semer, ir ekkewe boss ra wisen nemenem, a fen watte ar pwapwa me kinamwe lon manauer. Now I have one other. This is from a teenager in Bridgeport, Connecticut. Dear Ann Landers, every now and then some teenager complains about his folks treating him as if he were still in rompers. He resents being asked, "Where are you going? With whom? When will you be back?" Well, my folks never ask me any of these questions. I am free to come and to go as I please, and I don't like it. Mi wor pwan echo kei taropwe ua wato upwe annea ngenikemi seni pwan emon serafo lon pwan eu state. Atena a makketiw, fan ekkoch mei wor ekkewe serafo ra mak taropwe ngonuk, repwe lalangau usun iner me semer ra fori ngeniir usun nge ra chuen a pamper, ra chuen chok ire kukkun. Ena serafo a chipwang ren an inan me seman ra soun kapas eis ngeni i, ia ka no ia, ion na kepwe fiti, inet kepwe niwin sefan. Iwe nge, inei me semei rese fokkun ngeniei mo och ekkei sokkun kapas eis. Ngang mi wor ai ngas, ai upwe feino o feito inet chok ua mochen. O ngang ua fen oput an a iei usun. I have the feeling if they really cared about me, they would make some rules. But when rules are made, somebody has to enforce them, and that means work. It's easier to let the kids run wild. Ua fen mefi non netipei pwe ika mama me papa ra wesewesen ennetin chuku manauei o tongeiei, repwe fori annuk fan itei. Nge are pwe mi wor annuk, wewen nge epwe wor emon epwe angang weires ne tumunu ewe annuk pwe ute puratiw, nge inei me semei ra chipwang. Mi fen mecheres ar repwe chok mut ngeni nour kewe repwe Sapat nge resap tumunur. How I wish my mother would say, "No, you can't go ice skating with that clod." But she never does. She always says, "It's just up to you." Amo nge mama epwe fen ureniei, "Ap, kesap tongeni feino kukunou ren atena." Nge esap fokkun wor an inei epwe kapas ina usun, pwe fansoun meinisin a chok ureniei, "Ina mefiom chok." I feel frightened and alone because I have too many decisions to make. I hope those kids whose parents ask a lot of questions and do a lot of bossing know how lucky they are. It means somebody loves them. That's right. Ua mefi ai niwokus me ai pos pokiten a kon nien tepetep ekkei finata ra toriei lon manauei. Amo nge ekkana serafo ra fen chipwang ren an iner me semer ra kapas eis pat ngenir o pochokun ne nemeni manauer, nge amo ekkana serafo repwe kinisou o pwapwa pun wewen nge iner me semer ra tongeir. O mi fokkun pung met ei at a apasa. When you talk to your children and when you guide them and ask questions and seek to help them, it is a sign that you care. And ultimately, it means life to them. Lupwen ka kapas ngeni noum kewe, lupwen ka kutta om kopwe emwenir o alisir o awena ir lon manauer, wewen nge ka tongeir o ka chungu manauer. O om fori ina usun epwe emwenir ngeni manau. Now may I expound on a scriptural passage? It's in Proverbs 22:16. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Now there is a moral overtone in that, but it is an overtone. That passage is not what you think it is. Iei upwe kapas ekis seni eu wokisin lon Paipen, lon puken an Solomon Fos, sopun 22 wokisin 6, a apasa, Kopwe akaiti ngeni emon semirit usun minne epwe fori lon manauan, pun nupwen epwe chinnap, esap nikitano minne a kaeo. Iwe, ei wokisin usun nge a kapas pwe sipwe aiti ngeni nouch kewe ar repwe fetan won ewe an mei pung. O mi ennet, ina och mettoch sia tongeni kaeo seni ei wokisin. Nge wesewesen anonnonun wewen ei wokisin mi fen watte seni ena. What that passage says is this, and I can expound upon it in the translation of one word that is in it. It's the word derek, D-E-R-E-K. Train up a child in derek, according to the way of his going. Upwe tongeni awewe ngenikemi ei wokisin ren ai awewe ngenikemi wewen eu chok fos, derek, wewen ewe an mi pung ngeni manauan, ika ewe an mi pung ngeni fetanin manauan. Children are not all alike. They greatly differ. Some are impulsive and superactive. Some are despondent and sensitive and phlegmatic. Some are skeptical and some are credulous. Some are gifted musically. Some are athletic. Semirit meinisin rese wewe fengen, pwe semirit ra en me sokkono won pwisin ar. Mei wor ekkoch semirit ra muttir chok ne fori met nge rese kon nom kouno ne ekieki. Mei wor semirit ra mokutukut o urumot o seapat fansoun meinisin. Mei wor semirit ra mosonoson o netipechou. Mei wor semirit ra tipemwaramwar. Mei wor semirit ra kon nien muttir ne nuku anon emon, ra muttir ne tupuno. Ekkoch semirit ra angoch ne kon o sinei etiki ukulele ika kitar ika met. Ekkoch semirit ra angoch ne sinei urumot pwan sani ar repwe kukkunou o sa. Some of them are spiritually sensitive, like a little Samuel. Like Paul says of Timothy, he knew the scriptures from his childhood. Ekkoch semirit ra fokkun muttir ne mefi angangen Kot non netiper, usun chok Samuel a muttir ne rongorong Kot a kori i. Usun chok Timoti, Paul a kapas usun atena pwe i a sinei kapasen Kot seni chok an kukkun. What this passage says is we are to discover what God has placed in the child, what capacity he has, what affinities and proclivities he has, and then to train the child in that direction. Wewen ei wokisin pwe sipwe cheki fichi o etitina fichi lon manauen nouch kewe, pwe sipwe tongeni esinna ekkewe sokkun tufich minne Kot a walong lon pwisin netiper, met ena ir ra muttir ne kaeo o pwapwaiti, met ena ra tiniken ngeni, met ena ra tinikop ngeni. Sipwe anisi nouch kewe ne sinei ewe an Kot a fen ammonata ren pwisin fan iter lon manauer. O sipwe anisir ne poputani ar fetan won ena an mi pung ngeni manauer me met ewe Kot a fen ani akkot ngenir. We need to see our children as God-breathed immortal souls loaned to us for just a while. The child is a God-given life, God-breathed. Epwe och ach sipwe chemeni pwe nouch kewe, ir ngun mi manau Kot a ngasirau o fang ngenir ei ngasangasen manau. A anomu ir fan ach tumun non ekis mochomochen fansoun. Ewe semirit i eu manau Kot a pwisin fangeto. Kot a pwisin ngasirau. That child has moral sensitivity. That's the image of God. Ena semirit a mefi angangen Kot Ngun mi Fel non netipan. Popun, pun Kot a fori i lon pwisin napanapan. The child has capacity for evil. Proverbs 22:15 says, "Foolishness is bound in the heart of a child." He inherits the black drop of depravity from us. But he also has a proclivity for good. Matthew 19:14, "Of such is the kingdom of heaven." Ena semirit mi wor tipis non letipan. An Solomon Fos sopun 22 wokisin 15 a apasa, semirit ra chok fori fofforun chon tiparoch, nge lupwen ra angei wichiwich repwe kaeo minne a och. Semirit ra anemwiri ewe pekin tipis senikich. Ir chon tipis non netiper. Nge ena semirit mi pwan tongeni fori met mi murinno. Matthew sopun 19 wokisin 14, pun chon usuni usur, ir kewe repwe muni ewe muun Kot lang. Children are peculiarly susceptible to religious impressions. A child will pray just as naturally as it eats. A child will love Jesus just as naturally as it loves father and mother. Semirit ra fokkun muttir ne memef lon letiper. Ra muttir le mochen sinei Kot lon manauer. Emon semirit epwe fokkun muttir ne mochen iotek, epwe mecheres ngeni an epwe sinei iotek, usun chok a mecheres ngeni an epwe mongo. Emon semirit epwe muttir ne mefi an tong ngeni Jises, usun chok a fen muttir ne mefi an tong ngeni mama me papa. And we are to train that child, Derek, in the way of his going, in the way of his natural associations and likes and proclivities. Don't try to make a musician out of a child that has no interest in it whatsoever. Don't try to make an athlete out of a little fella that is as studious as a scholar. Iwe nge kich wisach sipwe aiti ngeni ena semirit an epwe fetan won ewe an minne Kot a fen foratiw fan iten manauan, an epwe fetan won. Kosap sotuni le eriani noum na epwe kaeo etiki pisekin niketik ika kon, nge i emon ese fokkun tongeni sinei ena sokkun. Kesap sotuni le eriani noum na kukkun at epwe angoch ne sinei rensu me sa, nge i emon a chok sani an epwe mommot ne kaeo itechik annea puk. Just guide the lad. Train up the girl in the way of his going, of her going. And when she is old, when she is Grown, when he is a man, he'll be that according to the purpose of God who created him. Kone chok emweni ena at. Folenata ena nengin won ewe an mi pwisin pung ngeni manauer, ena an Kot a fen foratiw fan iter pwisin. O lupwen nemina epwe chinapelo, lupwen atena epwe watteta o tori ierin emon mwan, i epwe tongeni nonnom non ewe aukukun non manauan minne Kot ewe chon fori i a mochen fan iten manauan. Now I close. Our time is past. The ultimate decision lies in you, the child. Iwe, upwe asopwano ach fansoun pun a imuch ach fansoun. Wesewesen, ewe enletin finata mi pwisin nonnom reom, en ewe semirit. You are accountable and responsible for God. I don't care who your parents are. En ewe, kopwe pwisin pwarata usun manauom ngeni Kot. Ina chok ika ion semom are ion inom. Nor does it matter what kind of an upbringing or training that you have. Your father may be a heel, but you don't have to be like him. Your mother may be a promiscuous wretch, but you don't have to be like her. Ina chok ika met sokkun famini en ka mamarita lon. Eni semom i emon mwan mi ngau o nukumach. Esap ina wewen pwe pwan en kopwe emon mi ngau o nukumach. En kopwe tongeni sokkono seni. Eni inom i emon fin nisou. Nge en kopwe tongeni manau lon nimenimoch. Kesap pwan tapweno mwirin ipwan inom. Now let me read you out of the Word of God. In Ezekiel chapter 18, verse 2, "What mean ye, God says, that ye use this proverb, 'The fathers have eaten sour grapes, and the children's teeth are set on edge'? As I live, saith the Lord, the soul that sinneth, it shall die." Whatever our parents have done or whatever they said or not said, the soul that sins, it shall die. The choice is with us. Upwe anneani ngenikemi ekkei wokisin lon puken Isikiel sopun 18, poputa lon wokisin 1. Iwe ewe Samon mi Napanap a pwan kapas ngeniei, pwata oua ekkani ei sokkun mwitun lon ewe fonu Israel? Samasam kana ra ochoch uwan iren grape mi mwan, nge ngin nour kana ra kop ren. Mo manauei, ngang Kot ewe Samon mi Napanap. Ngang ua nemeni manauen aramas meinisin, manauen samasam pwan manauen nounou kana. Iwe ewe aramas mi tipis i chok epwe mano. Ina mo ika met ena inach me semach ra fori. Ina chok ika met ir ra apasa ika met rese apasa. Ewe ngun mi tipis i chok epwe mano. Ewe finata mi pwisin nonnom rech. Ultimately and final, you are accountable. You make the choice. The decision is yours. Nesoponon, en ewe kopwe pwisin pwarata ngeni Kot ren manauom. Ena finata a pwisin nonnom rem. En ewe kopwe pwisin finata. There was a teenager in the hospital, real sick. And the pastor came to see him. And he said to the pastor, "Pastor, you see that boy over there? He's not a Christian. And I am as sick as he is. And I don't see the difference between us lying here in this hospital. I am a Christian and he isn't." Mi wor emon serafo at a nonnom non pioing, a fokkun watte an samau. Ewe pastor a feino epwe churi, o ena aluon a ureni, "Pastor, ka kuna ena emon at ikenan? Ena at ikenan esap pwan i emon chon nuku Kraist. Nge ngang ua watte ai samau usun chok pwan i. Ngang use kuna sokkofesenin nefinen am me ruemon. Ngang ua fen etiwa Kraist nge i ese mo etiwa Kraist. Nge ikkei am me ruemon aua nonnom non ei pioing non watten am samau. It just happened to be that in that city hospital where the pastor was visiting that teenager, there was a building with scaffolding around it and debris and hammering, and another building in view with scaffolding around it and hammering it. One of those buildings was being prepared for destruction and demolition, and the other building with its scaffolding and debris and hammering was going up. Iwe nge a fis pwe non ena tenenim ia a nom ia ewe pioing, ewe pastor a nenneu seni asamocho, nge a tongeni kuna ru imw unukun ewe pioing. Eu mi wor asisinnen angang watte a fis, a wor number me nenien uta me fetan ekkewe chon kou imw ra fori, mi wor pipi me pilok ekis meinisin, iwe pwan ewe eu imw, a wor ewe chok sokkun mokutukutun angang a fis. Number me nenien uta fan iten chon angang, pilok ra kapeta. A wor ewe chok sokkun napanapen angang a fis unukun ekkana ru imw. Eu kewe imw, ekkena chon angang mwan ra atai. Epwele rosano ena imw, ra chok angang won ne ataetiw. Nge ewe eu imw, ekkewe chon angang ra angang ne aueta ewe imw, ra kan fori o aueta ena aruan imw. And the pastor said to that teenager, "Son, out that window through which you're now looking, do you see those two buildings? They look very much alike. But one of them is headed for destruction, and the other one is headed for construction. That's the difference between you and a lost soul." Iwe ewe pastor a ureni ena anuon, "Nei, ka kuna ekkana ru imw ikenan, sia tongeni nenneu seni ei asamocho o kuna ekkana ru imw. Usun nge ir ra wewe fengen chok. Nge eu a fetan ngeni an epwe rosano, epwe katano, o ena eu a fetan ngeni an epwe wes ne kouta. Ina sokkofesenin en me emon a fetan ngeni an epwe mano non riaffou." One of you is headed toward God, toward heaven, toward eternal life, and the other is headed toward judgment and death and damnation. Emon neimi a fetan ngeni an epwe tori Kot, a fetan ngeni lang, a fetan ngeni ewe manau esemuch. Nge ewe emon a fetan ngeni an epwe kuna kapung, me mano, me riaffou fochofoch. And you make the decision which way your life will go. Bless you, young people. It's your decision. Iwe nge en ewe kopwe pwisin finata ika menni ena an manauom epwe fiti, ewe an ngeni lang ika ewe an ngeni lenien ekkei. Feiochumi ami serafo me semirit. Iei ami ei finata oupwe pwisin finata. May we stand together. Sipwe uta o iotek fengen. Kinisou chapur ren ami fitikich ne ausening ei afanafan a keran wes seni Dr. Criswell. Amo Kot Ngun mi Fel a angang non netipom nupwen fansoun ka rongorong ei afanafan. Ika pwe en emon ka mochen etiwa ewe Samon Jises Kraist o eani ewe niffang ese kamo manau esemuch, ka tongeni pwarata ngeni Jises om nuku o tingor ngeni i epwe tonong non netipom, iei chok otun ren om kopwe eani ei sokkun iotek. Maing Jises, ua sinei pwe ngang emon chon tipis. Nge ua nuku pwe en ka mano fan itei o manau sefan. Kose mochen kopwe tonong non manauei. Omusalo ai tipis meinisin o niffang ngeniei ewe manau esemuch. Ua mochen etiwok pwe en kopwe ai Samon me ai Chon Amanau. Lon itom Jises, ua iotek. Amen. Ika pwe en ka fitiei ne eani ei iotek ngeni Jises, kopwe pwapwa o chik non netipom, o sinei pwe en ka etiwa Jises non manauom. Nge usun met Jises a apasa non Paipen, ion a etiwa ewe Nau a eani manau esemuch. Kose mochen kopwe pwan fitikich non ach fan ikei lon Nantaku Bible Baptist Church, a fis iteiten ranin fen kunok 10, are pwan non ach fan non Wichap, Kinisou Baptist Church, a fis iteiten ranin fen kunok 11 nesosor. Nge kose mochen kopwe pwan sopweno chok ne suki noum radio ngeni ewe Bible Baptist Radio Station, pwe kopwe tongeni sopweno ne rongorong kapasen Kot o mamarita non om luku me tapweno mwirin ewe Samon Jises. Ika pwe mi wor om kapas eis, ka tongeni kokkori kich won ach phone nampan 330-3453. O sipwe fakkun pwapwa ne anisuk me achocho ngeni ne ponueni om kapas eis. Kinisou chapur, Kot epwe afeiochukemi.